Nyob zoo txog peb tsoom mloog cov hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv rov qab muaj caij nyoog yuav los tham pem ua si pub rau peb tsoom mloog txhua leej txhua tus tau mloog ua kev lom zem ua si. Tau ntev los lawm tsis muaj caij tsis muaj nyoog, txoj kev khwv noj khwv haus ces yog ib txoj tseem ceeb, yog ib txoj uas yuav tau ua. Ces yog no hauj lwm ntau ntau tas zog tsis muaj caij tsis muaj nyoog yuav los rov qab los mus tham pem. Hnub no zoo siab tias kuv muaj caij nyoog me ntsis kuv yuav rov qab los tham txog ib zaj hais tias Nom Vaj Lis nyob tom hav zoov rov qab los nyas tua Nom Tub Thoj nyob hauv zos pov tseg, es yog los pauj kev chim siab, los pauj kua zaub ntsuab no na. Mas zaj no nws tshwm sim nyob rau lub sij hawm 1978 los yog 79 ntawd. Mas tus Nom Vaj Lis no nws yuam txiv uas yog nws poj niam txiv ntawd mas yog tus Nom Tub Thoj no, nkawd yog kwv tij kwv npawg, ib tug yog nus yug, ib tug yog tus muam yug xwb. Mas tus Nom Vaj no nws yuam txiv ces yog tus muam yug, Nom Tub Thoj ces txiv ces yog tus nus xwb na. Mas yeej yog ib tse neeg sib txheeb sib ze uas ib txwm sib hlub haus sib ce los mus. Tab sis lub sij hawm xyoo 1978 los yog 79 ntawd, uas lub sij hawm nais phoo Npus Cas lawv tuaj mus caum cov caub fab heev heev, tuaj mus laij txhua txhia lub khuab roob khuab hav, cov nyob saum phu npiab los tawg tag, cov nyob rau txhua txhia qhov chaw los puav leej tawg tag. Lub sij hawm ntawd cov khiav los mus Thaib teb los muaj, ho cov tseem nkaum nyob tom hav zoov lug toj lug pem los muaj, cov twb ho rov qab los mus thawj Nyab Laj nyob rau hauv zej hauv zos lawm los muaj na. Mas lub caij ntawd mas yog ib lub niag caij ntuj los los nag, yog caij ntuj nag rau xya yim hli ntawd, ces koj nyob tom hav zoov los yeej txom nyem tag npaum ntawd, zaub mov los tsis muaj noj, khawb qos los neeg coob li coob, koj mus txog lub khuab roob khuab hav twg los luag yeej muab qos khawb tas lawm. Twb tsis hais tej qos hav zoov ntawd, niag qos sab yaj thawj, niag qos npua, tej nyuag mos thij tej no los koj mus txog lub khuab roob khuab hav twg ces luag yeej muab xawb lawm du lug li na. Mas yog li no, yog cov muaj poj tub se coob leej ntau tus, ces koj yuav thu tsis taus nyob tod, yuav nrhiav txoj hau kev los mus rau Thaib teb los tsis pom qab los mus. Poj niam me nyuam coob coob, tej niag pab tej niag pawg, koj lam cia li plos muag dub los mus xwb, tsuas zoo hais tias los mus dhau, yog los mus tsis dhau poj niam me nyuam yuav los mus tuag tas rau nram tej tog kev. Mas yog li no sawv daws thiaj li nkaum rau hav zoov hav tsuag. Muaj ib co ces lawv plos dub los mus lawv kuj dhau lawm, muaj kev xiam hais tom tej tog kev los yeej muaj tsawg, ho muaj xiam hais nyob rau tus ntug dej Nab Khoom lub sij hawm hla ntawd, es ho muaj cov koom thav lawv tuaj mus zov ntug dej ntawd lawv muab tua los yeej muaj. Mas yog li no sawv daws thiaj li ntshai ntshai tsis los mus rau Thaib teb. Yog tsis muaj tus pom qab coj kev es kom los tau poj phais ces sawv daws yeej tsis kam los, es yuav lug toj lug pem nyob ib hnub dhau ib hnub, nyob ib hmos dhau ib hmos. Lub sij hawm ntawd sawv daws kuj sib sib hem hais tias yog koj mus thawj Nyab Laj mas Nyab Laj yuav muab cov txiv neej hlais kom tag thiab no thiab ces tiag tiag mas no yog lus sib hem xwb. Cov mus thawj ces lawv yeej tau zoo nyob, tau zoo noj, tau zoo haus, rov qab los nyob tej qub vaj qub tsev, tej qoob loo los yeej tseem puav leej nyob tag ces lawv yeej rov qab los nyob xauv npo ib yam li qub. Tab sis yog koj nyob tom hav zoov ces cov tod sib hem, yog tsis hem li ntawd ces neeg yuav los mus luam tag nyob rau hauv zos ces tshuav yus cov uas tsis xav los mus luam ces yus nyob tom hav zoov ces yus tsis xav nyob thiab no mas thiaj pheej sib hem li ntawd. Mas yog li no lub sij hawm ntawd mas peb twb khiav los mus rau Thaib teb tag lawm, mas peb tsis paub cov teeb meem xwm txheej uas nws tshwm sim tom qab no. Twb muaj cov teeb meem no tshwm sim tag, mas lawv mam los tham qhia peb, ces peb mam paub na. Lub sij hawm ntawd peb tsis nrog lawv nyob ua ke lawm. Mas lub sij hawm ntawd ua li kuv hais, nyob tom hav zoov hav tsuag ces Nyab Laj niaj hnub tuaj caum tuaj xawb tuaj tua, Lub khuab roob khuab hav twg mas yog muaj paub tias muaj cov neeg tseem nkaum nyob hauv, ces lawv yeej tuaj xawb tua tas mus li. Ces koj yuav tau mus nyob tej qhov nraim nraim, tej qhov ti ti, tej qhov ntxhab ntxhab, tej qhov phem phem uas kom tub rog koom thab xav hais tias tej qhov ntawd khuab roob khuab hav phem phem ces tsis muaj neeg nyob no mas mus nkaum tej qhov ntawd xwb. Tab sis neeg coob coob ces yeej txuag tsis tau poj niam me nyuam tub se pawg pes lug, tsis yog tias yus ib leeg ob leeg txiv neej tab seeb lug es koj yuav mus nkaum li kauv thiab mos lwj xwb. Poj niam me nyuam nrog ncig ces twb tsis yog yus ib qhoj khua xwb, ho qa kaum tawm qhoj khua mus nyob tej niag pab tej niag pawg ces me nyuam yuav quaj ib ib aj aj los muaj. Ho txoj kev mus nrhiav noj nrhiav haus mus mus los los lawv yeej tos thuav rau ub rau no, koj yeej zais tsis tau hneev taw li. Mas yog no lub sij hawm no Nom Tub Thoj lawv pab niam txiv tub nrog rau niam thiab txiv, lawv ob peb tug kwv tij ntawd lawv thiaj txiav txim siab hais tias mus Thaib teb los peb mus tsis dhau lawm, tsis muaj tus coj kev tsis pom qab mus. Ib qho yuav tuag hnub no xum tuag tag kis, es yog li no ces peb rov qab mus thawj Nyab Laj lawm tom zos. Lub sij hawm ntawd mas raws li kuv nco los yog lawv tham mas yog nyob rau Nab Loos na. Lub zos Nab Loos no ces yog peb cov uas poob rau tom qab es lub sij hawm peb ua Cob Fab ces peb txhua leej txhua tus yeej paub tias lub zos Nab Loos no nyob rau qhov twg. Lub zos Nab Loos no mas nyob rau ntawm Moos Cab, sab hnub tuaj phab qab teb ntawd rov saud. Dhau ntawm zos Nab Loos ces mus rau Hav Caum Kas ces los mus rau Moos Aus Nwam ces mus Moos Aus Kaas, Moos Aus Taib no na. Mas tuaj ntawm Nab Loos no mas lub zos Nab Loos no mas nws yeej ntsia ntsoov rau puag sab tim roob Phu Xam Liaj los yog roob Xam Leej ntawd. Ces lub zos Nab Loos no mas yog nyob rau ntawm qhov ntawd. Ces lub sij hawm no ces Nom Tub lawv ob tug nyuag kwv tij thiab nrog rau poj niam me nyuam tub se thiaj txiav txim siab hais tias yuav nkaum hav zoov hav tsuag los poj niam me nyuam yuav tuag tag, ces xum mus thawj Nyab Laj, es yog cas pes Nyab Laj ho muab yus tua lawm no los nyaj yuav tsis tua poj niam me nyuam es kom lawv dim txoj sia. Ho yog nkaum tas hav zoov ces tuag ces ntshe sawv daws yuav tuag tag. Tsis tuag rau Nyab Laj tua los yuav tuag tshaib, tsis tuag tshaib los yuav tuag mob tuag ntsaj vim nyob tom hav zoov xwb, tshuaj noj los tsis muaj. Yog no lawv pab txiv tub no lawv thiaj txiav txim siab tias rov qab los mus thawj Nyab Laj. Lawv rov qab los mus thawj Nyab Laj rau hauv zos Nab Loos. Nab Loos no mas lub qub zog laus mas nyob rau pem toj, tab sis lub sij hawm ntawd no mas lawv tuaj mus luaj teb rau ib tog nyuag kev tom no uas yuav mus rau tom lub zos Av Liab. Ces lawv txawm los ua ob peb nyuag yig nyob rau ntawd los mus ua xa nas haij nyob rau qhov ntawd, ces yeej yog ua ib lub nyuag me nyuam zos nyob rau ntawd lawm. Mas lub sij hawm ntawd lawv rov qab los mus luam Nyab Laj ces tej ntawd tom zos Av Liab los puav leej los luam Nyab Laj, sawv daws rov qab los nyob sawv daws tej qub vaj qub tse hauv Nab Loos hauv los sawv daws yeej los mus luam Nyab Laj ces rov qab los nyob tej qub vaj qub tse, tej qoob tej loo tej tsiaj tej txhu los yeej tus nyob los kuj nyob, tus tsis nyob los yeej dua tom hav zoov los yog zej zog yeej muab nyiag tua noj tas lawm thiab. Ces sawv daws thiaj rov qab los mus nyob rau hauv, nyob tau hnub tsis ntev hmo tsis ntau tsis muaj txoj hmoo, ces tshuav Nom Vaj poj niam nrog rau pog yawg uas yog niam tais yawm txiv, niam thiab txiv ntawd lawv tseem nkaum rau khuab roob khuab hav. Lub sij hawm ntawd Nom Vaj kuj tau khiav mus nrog Xeeb Xyooj lawv nyob ua pab ua pawg lawm, tsis nrog poj niam me nyuam lawm thiab. Mas kuj tsis paub hais tias yog leej twg yog tus coj Nyab Laj tuaj tua Nom Vaj poj niam thiab tua pog thiab yawg los yog niam tais yawm txiv pog yawg lawv tuag tag nrho nyob rau tom hav zoov tom lub kwj ha tod. Mas lub sij hawm lawv nkaum rau tom hav zoov tod ces Nom Tub lawv pab kwv tij txiv tub no puav leej nkaum ua ke rau tod, vim yog dab laug thiab muam xwb ces nyob tod. Ces cov dab laug txiav txim siab los mus luam Nyab Laj ces tshuav tus muam thiab cov tub nyab ntxhais vauv nyob rau tom hav zoov. Mas lub sij hawm ntawd tsis paub hais tias yog leej twg foob rau Nyab Laj los yog Nyab Laj yeej nrhiav Nyab Laj kev tuaj mus tua lawv. Hmoov tsis muaj ib co koom thav tub rog Nyab Laj, yog nais phoo Npus Cas lawv cov tub rog tuaj mus xawb khuab roob khuab hav ces tuaj mus muab Nom Vaj poj niam nrog rau niam tais yawm txiv lawv uas yog niam tais yuam txiv, niam thiab txiv ntawd na, tua tuag tag nrho rau tom lub kwj ha tod tsis seem ib tug li. Muab lawv tsim txom yam tsis raug ntsej tsis raug muag, txiav pas los npuj Nom Vaj Lis tus poj niam qhov chaw mos, xuas riam nkaug tej hauv siab to tas. Yog li no, tom qab ntawd Nom Vaj mam li los mus txog ntawd mam los mus xyuas tias Nyab Laj tuaj muab poj niam me nyuam thiab pog thiab yawg lawv tua tuag tag rau ntawd, muab lawv tsim txom yam hnyav kawg nkaus, muab pas coj los nkaug txhua txhia ib ce, muab pas coj los mus hliav nkaug tej chaw mos tej chaw ua neej ntawd tib si. Yam chim siab kawg nkaus uas cuag li muaj leej twg ntxub ntxaug los yog cuag li lawv muaj ib tug yeeb ncuab nrog rau leej twg. Yog li ntawd Nom Vaj thiaj xav hais tias yuav tsum yog Nom Tub thiab Tooj Choj nkawd ob kwv tij no los mus thawj Nyab Laj lawm es nkawd yog tus coj Nyab Laj rov qab tuaj tua Nom Vaj poj niam me nyuam thiab pog thiab yawg lawv thiaj tuag tag rau tom lub kwj ha tod. Yog no Nom Vaj thiaj li chim siab heev, Nom Vaj thiaj coj tau ob peb tug phooj ywg nrog Nom Vaj los mus, lawv thiaj los muab Nom Tub lawv tua tuag tas hauv lub zos uas Nom Tub lawv los mus thawj Nyab Laj nyob rau hauv tsis deb tsis ze ntawd xwb. Qhov paub hais tias yog Nom Vaj los mus tua vim Nom Vaj yeej tawm ntsej tawm muag los mus hais tias Nom Vaj yog tus los tua ntag. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Nom Tub niam thiab txiv puav leej nyob hauv tsev, Nom Tub poj niam me nyuam nyob hauv vaj hauv tsev, Nom Tub tus kwv hu ua Tooj Choj no puav leej nyob rau hauv tib si. Yog li no lub sij hawm Nom Vaj los mus tua, Nom Vaj yeej los mus nrhiav tus Nom Tub tua thiab nrhiav tus Tooj Choj tua, vim ob tug no thiaj li yog ob tug loj laus paub tab, uas yog ob tug tias xav hais tias yog nkawd yog ob tug coj Nyab Laj kev tuaj mus tua nws poj niam me nyuam thiaj tuag tas rau tom kwj ha. Yog li no nws thiaj coj tau ob peb tug tub rog los mus, lub sij hawm ntawd tab tom lawv noj hmo tas nrho tsis tau tau npaj chaw pw. Ces Nom Vaj lawv cia li los mus zuaj phom rau Nom Tub, ces Nom Tub thiab Nom Tub poj niam me nyuam tuag tas nrho tib si. Ces lawv los mus nrhiav Tooj Choj tua, tab sis lub sij hawm ntawd Tooj Choj ho tsis nyob rau hauv lub tsev hauv, nws ho nyob rau lwm thaj chaw lawm, ces lawv tua tsis tau Tooj Choj. Ces thaum lawv muab Nom Tub lawv tua tuag tag li no lauj no ces lawv tseg Nom Tub tus kwv, thaum ntawd tseem yog ib tug me nyuam yaus thaj tsam li 10 xyoo los 11 12 xyoo ntawd, yog me nyuam yaus tsis paub qab hau dab tsi. Nom Tub thiaj tseg tus me nyuam yaus no los mus kom tau yug Nom Tub niam thiab Nom Tub txiv nkawd xwb. Vim qhov Nom Tub niam thiab Nom Tub txiv ces yog tus Nom Vaj no yuam txiv tus npawg nkaus xwb, ces muab hu ua yuam txiv no ib yam nkaus thiab. Mas yog li no Nom Vaj yuav los nrhiav ob tug loj no tua kom tag, ob tug muaj cuab muaj yig no tua kom tu noob, es tseg tus me me ntawd yug ob tug laus xwb. Nom Vaj yeej los hais kiag rau Nom Tub niam thiab Nom Tub txiv hais tias, kuv yuav tsum muab Nom Tub thiab Tooj Choj nkawd tua pov tseg kom tuag kom tag, es kuv tseg tus tub ntxawg uas hu ua Kaus no los yug neb nkaus xwb na, mas qhia li no rau neb paub, ua Tooj Choj dua qhov twg lawm lub sij hawm no. Ces nkawd tias nkawd tsis paub xyov Tooj Choj dua qhov twg lawm, Tooj Choj tsis yog nrog lawv nyob ib vaj ib tse hauv. Ces Nom Vaj yeej hais tias kuv yuav tsum nrhiav kom tau tus Tooj Choj no tua pov tseg tib si thiab mas thiaj pauj tau kuv txoj kev ntsim siab, pauj tau kuv txoj kev chim siab. Mas kuv tsuas tseg tus tub ntxawg no yug neb ob tug laus nkaus xwb kom tau nqa neb taub hau rau qhov xwb, es kuv tseg tus no kuv tsis tua nkaus xwb na, thiab tseg neb tsis tua nkaus xwb. Tab sis Nom Tub thiab Tooj Choj mas kuv yuav tsum tua pov tseg kom tag no tsis pub dim ib tug. Ces hais kiag li ntawd xwb ces Nom Vaj yeej los mus khob qhov rooj ces Nom Tub niam yeej tawm tuaj ces yeej nug kiag hais tias kuv yog tus tua Nom Tub ntag, kuv los nrhiav Nom Tub thiab Tooj Choj nkawd tua pov tseg, lub sij hawm no Tooj Choj dua qhov twg lawm? Ces Nom Tub niam tias kuv tsis paub xyov Tooj Choj dua qhov twg lawm, Tooj Choj tsis nrog peb nyob ua ib tse hauv no. Yog koj mus xyuas nram tsev tsis pom ces xyov nws dua twg lawm kuv tsis paub no xwb ces Nws yws daws los ces nws rov qab mus nrhiav Tooj Choj tua, tab sis Tooj Choj ho tsis nyob nram tsev, lub sij hawm ntawd xyov Tooj Choj dua qhov twg lawm. Ces nws thiaj mus tua tsis tau Tooj Choj. Ces ib me ntsis zoj xwb ces nws nrhiav tsis tau Tooj Choj tua ces lawv rov qab los muab Nom Tub lawv tsev hlawv kub hnyiab tag nrho li. Muab lawv vaj tse hlawv kub hnyiab tag nrho, ces lawv khiav rov qab tom hav zoov lawm. Ces tag kis kaj ntug ces Tooj Choj paub hais tias Nom Vaj lawv los nrhiav Tooj Choj tua thiab muab Nom Tub tua tuag lawm, yuav los nrhiav Tooj Choj tua thiab. Tooj Choj ntshai, Tooj Choj thiaj mus nrog Npus Cas cov tub rog nyob rau tom khaib phwj kom poj phais kom dim txoj sia es kom Nom Vaj lawv rov qab los nyas tua, rov qab los nrhiav tua los tua tsis tau. Vim qhov lub sij hawm ntawd sawv daws rov qab los mus luam Nyab Laj ces cov niag tom hav zoov los yeej los tau hauv zos, cov niag hauv zos los yeej mus tiv tauj cov niag tom hav zoov mus mus los los ces yog tsaus ntuj koj los ces yeej tsis muaj thab ham nyob ntawd ne. Lawv muaj tuaj teeb khaib nyob ntawd los lawv nyob lawv puag tim khaib xwb, lawv yeej tsis los nyob hauv koj vaj koj tsev, tsis nyob hauv koj zej koj zog no ces caub fab yeej los tau hauv. Cov neeg qus tom hav zoov yeej los mus mus los los tau ces koj xav mus tua leej twg ces xauj tsuag tsuag seb lub tsev nyob qhov twg xwb ces tseem zaum pawg lug ces cia li tuaj sab nraum zoov no zuaj M16 rau xwb. Mas yog no Nom Vaj thiaj li los muab lawv cov niam txiv tub tua tuag tag nrho rau lub tsev hauv, muab vaj tse hlawv tib si. Tom qab no pauj tsis tau kua zaub ntsuab los rau ntawm Tooj Choj, ces Nom Vaj thiaj li kav liam. Ces Nom Vaj thiaj nkaum nkaum nyob hav zoov hav tsuag ntawd ib ntus nyob tsis tau, Nom Vaj thiaj mam khiav tawm los mus rau Thaib teb. Qhov Nom Vaj los mus tua no mas tsis muaj leej twg paub tseeb hais tias yog Nom Tub thiab Tooj Choj nkawd coj Nyab Laj tuaj mus tua, yeej tsis muaj leej twg paub, tsuas yog Nom Vaj xav Nom Vaj tus kheej xwb. Nom Vaj cia li hais tias yuav tsum yog nkawd qhia Nyab Laj thiaj pom qab tuaj mus tua, vim qhov nkawd thiab Nom Vaj poj niam me nyuam lawv nkaum tib lub kwj ha tod, es lawv tawm kiag los mus luam Nyab Laj lawm xwb, Nyab Laj txawm siv tuaj muab mus tua tau lawv tuag tag, muab lawv tsim txom li ntawd mas yuav tsum yog nkawd ob tug no coj Nyab Laj rov qab tuaj xwb. Mas yog li no Nom Vaj thiaj los muab nkawd tua na. Mas qhov no mas yog Nom Vaj xav li ntawd xwb, yeej tsis muaj leej twg paub, tsis muaj leej twg yeej yees tau hais tias nkawd yog ob tug coj Nyab Laj tuaj tua no na. Mas qhov kev sib tua no ces nws zoo li no. Ces tom qab no Nom Vaj nyob tsis tau hav zoov hav tsuag ces Nom Vaj mam li khiav los mus rau Thaib teb. Ces tom qab no kwv tij neej tsa xam phaj tuaj mus Mes Kas teb tag los Nom Vaj kuj tsis tuaj, Nom Vaj kuj khiav mus nyob rau Thab Kab Npoj tau ib nyuag ntu, ces ho los mus yuav tau peb nyuag muam npaws ntawd, ces los mus nkaum nkaum Thab Kab Npoj ib nyuag ntu ces ho tawm khiav mus nyob rau pem Hmoob Thaib. Ces Nom Vaj ua lub neej los nyob rau Thaib teb tsis tau ntev niaj pes tsawg xyoo, Nom Vaj thiaj li chim siab, xyov nws chim nws tus siab dab tsi, Nom Vaj thiaj los noj tshuaj tuag nyob rau teb chaws Thaib lawm. Ces Tooj Choj, tom qab ntawd Tooj Choj mam li hla dej tau los mus rau teb chaws Thaib. Tab sis los txog Thaib teb ces lawv tsis ua tau mus rau lawm. Ces lub sij hawm ntawd Tooj Choj muaj ntsis kov cov tshuaj toj siab thiab ces ua tsis tau, Tooj Choj thiaj rov qab mus rau lub teb chaws Los Tsuas. Tooj Choj thiaj mus ua neej nyob rau teb chaws Los Tsuas txog niaj hnub nim no. Ho Tooj Choj niam thiab Tooj Choj txiv ces laus laus, ces tso lub ntiaj teb no tseg tib si. Tam sim no tshuav Tooj Choj thiab Nom Tub nkawd tus kwv uas Nom Vaj tseg los mus yug nkawd ob tug laus tseem ua lub neej nyob rau teb chaws Nplog. Es yog no zaj sab sij huam no yog ib zaj sab sij huam uas yog kwv tij txiv tub cia li rov qab sib tua, vim yog txoj kev iab liam hais tias yog luag tuaj coj Nyab Laj tuaj muab yus poj niam me nyuam tua tuag tag, yus cia li los muab luag tua xwb. Qhov no yog ib qho kev es kuv muab coj los mus tham pem rau saum huab saum cua no. Lub sij hawm no lawv cov no puav leej dua toj tas lawm, kuv thiaj muab coj los tham rau saum huab cua no. Tsis yog tham ua kev chawj kev chim dab tsi, tab sis kuv muab tham ua ib qho dab neeg lossis ua ib qho kev kawm rau peb, kom peb paub tias ua neej nyob, koj txhob lam tau lam iab liam tus ub tus no, hais tias yog luag ua yam koj tsis muaj Lab Kham Phis Nyas nyob qhov twg txaus, es tsuav yog xam hej los mus phoo pha lub sij hawm ntawd xwb no ces koj cia li iab liam rau luag, cia li los muab luag tua xwb no mas qhov no yog ib qho tsis zoo. Kuv tsuas muab tham me me li no rau peb mloog ua ib qho kev lom zem thiab ua ib qho kev kawm xwb. Nyob zoo, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj sab sij huam los yog peb mam sib ntsib dua rau lwm niaj lwm zaus. Es thov kom xyoo laus tas xyoo tshiab 2025 no tuaj, peb ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, nyob ntsej liab muag tshiab, kom txhob txawj laus, kom txhob muaj mob txhob muaj nkeeg. Sib ntsib dua, ua sawv daws tsaug.